Arkanor bútore Ruáingga asé de, macállah, beggúlun futbol boinné de no né? Beggúlun futbol boinné de no né? Ki gorí farer añárar báiyain de? Tará nizor zan nize basai farer diri. Zin Salvation Army átiyar dóijje, tará nizor zan nize basai farer de. Kiyá? Añára hítarattú zeddúr sair, héddur hítara añáráre gorí no faribó kiyólla? Allaye saádde héndilla gorí óile añára tarár fúañti mili no tákir. Añára búrur gorí ekcánot zaigói. Beggílin de asé de, enkalabor fokkó óibo buli hotá asé néki? Héndilla duniyar mazé óiye. Honó uggúa ektalaf goillé, Ruáinggar bútottu ektalaf goródde óile, búrur gorí íbar fisari fori zagói. Híyan ekkán dhoóñr bahaduri buli tháre. Dekí aiyér beggún héndilla. Nullafarar uggúa giya, ítar nam ki nam? Yasinol báiyore Cáirafara mosjide, Ali Hóson. Macállah, íba gurufór mazé íbar bái uggúa ki uçé mujahidinot asé. Baade de asé beggún nizor zimmar uore hotá ókkol hoiyóre. Baade ektalafi maincóre aró de asé de cókticali gorí de. Ín ki goródde tuáñra? Macállah, eçé beggúnor hotá fúnir. Ibár mazé honódin de asé tuáñra kamiyabir uore zai no faribá. Tuáñra zai fare né no fare, tuáñrar kamiyabi, aññí ki hondilla kamiyabi buzó de hone hoibó? Añárar báiyain Salvation Army Arkanor mazé átiyar dóri asé, yián ekkán Allar rahámot. Allaye de sáaijjo gorédde etolla faijjé diri. Montot hítara toó ehón Ruáingga Arkanor bútore asé de híinore estemal gorí no farer, Moge estemal gorér. Moge estemal gorédde héçe honó zaiyóre ítara ar di farer né, honó difa gorí farer né, beci, becittú beci ekkán statement tuli di farer de. Becittú beci ekkán statement tuli di farer de. Híyar baáre zaiyóre fara, honó fara mazé zaiyóre Mog bagiye zulum goillé ki gorí no fare? Fara yíanoré honó ítara difa goríyoré, fara yíanoré honó tará basai no farer. Militariye Mog bagire edún ekcén loi farer de. Ekkale de asé de militari maijjil de, militari aila maijjil de, híinor bodola hítara loi farer. Ar añárar báiyain de zodi tura gorí Mog marile, añárar de asé de Ruáingga ekkuare 20, 30 zon, 40 zon mari fele. Kiyólla hoór né? Aijja 9 bosór mula aññí zedin hotá fúnir, e hotá inor zoriya social mediar mazé hondin nocór ódde hoór né? Ó de honó uggúa ARSAr ettalabi maincé gali guli goillé, ARSAr ettalab goríle, gurufór mazé zodi se háraf gorí zuab de, híyan héen nocór. Rifuzittu ók, Arkanottú ók, baáttu ók, híyan héen nocór. Híyan montor ziín YouTuber ókkol asé, hítara video banai de híyan. Héndilla gorí óle honódin kamiyab ói no faribá. Ocórmani maincóttu córman loi zana foribó. Ocórmani maincóttu córman loi zana foribó. Ektalaf goródde né, ektalaf ottú ók, ektalaf hé duror mazé ítarare rakíyore añára ziín ettefak asé, ítara keéngorí ham gorí undi aijjó cíki no farór. 9 bosóror bútore kessú de asé de hóbor buzai diyat táigiyé goi. Ar kessú tura mura mali modot gorát táigiyé, kessú ektalaf ín ektalaf táigiyé goi. Gali guli kiyó hoimmé, aijja fidin abbar Nur Muhammod báiye notun bábe gali guli gorér. Hon gurufór mazé gorér híyan de asé de, ótode video banaiyóre fura duniyaré fúnar, ótode Ruáinggar bodnam. Ektalaf gorédde íba Ruáingga, íbare gail dedde íba Ruáingga. Beggún ARSA supporter óibo buli honó hotá nái toó. Ar añára de jonnotot golai de yar mazé befas. Ruáingga jonnotot golai de yar mazé fas. Macállah, íba mone hoilé mujahidin ók, mone hoilé ute ók, ite ók. Allar Kuranor mazé no hoó de hotá hoó de óile hámaká yían añáttu dahá di za foribó. Allaye Kuranot no mara dara goijjé. Honikka honikka jonnotot loi zai, honikka honikka Kuranor Musolman dece ekkán hók adai goijjé. Añárar Okoluddin sábore de asé de DC banaiyóre Ruáinggalla ham goríbolla dil. Tañí gollot goijjé, tañí de asé de, yíanore de asé de, foribari de asé de, tonzim banaiyóre, inut banaiyóre, íba de asé de, yíanore rejistar goijjé, íba yían gollot goijjé, ocubida nái. Kessú kessú maincé hoborot zaiyóre yó thiañ foicá adai goittó saádde asé. Te íba búl goillé búl goijjé, sóiyi goillé sóiyi goijjé. Allah maf gorók. Te héndilla de asé de ar honikóttu noón sa. Te tañí háiyate benná fa. Táito óile óito fare bicí hóraf óito, óito fare toba gorí firi aiyóre ham goittó. Tañíre Allaye suzuk no de. Añárattú yíanor de asé de ar ikká tikká hoiyóre faida nái, íballa dua goijjúm. Te yá baade Okoruddinor bái Riyasuddin aiccé. Baade Thúngin asé. Baade Abdur-Racid asé. Ruñi Selen asé. Baade Onju asé. Baade ar nam dóra no zadde ítara yá añár sóti añí fúni óre de asé de. Tuáñrar nam no dóri kiyólla hoiyóre onora naras no óiba. Añára bicí bosór fiça hái báiyain. Onorár barmaiye gollot goillé gorók, onorár addada maddada gollot goillé gorók. Toi añárar ulama ókkole gollot goillé gorók, ze goríyó gorók, añára gollotot zai fiça hái. Accá, gollot rasta tíyanor mazé táidde óile fáida har óibo de? Mogor óibo de né, Ruáingar óibo de né, Bormar óibo de? Onorá kinni buzíyore só. Hás gorí añí onorá báiyain, ziín jeneral cíkka asé, añí ulama ókkolore no hoóir. Ulama ókkol to beggún tuáñrar fúañti de asé de, sárbes diyar mazé de asé de, tará, tarár rasta tará hára banaiyé. Ulama boni baade tuáñrar sárbes di di táke. Ulama ókkolor de asé de nizor sárbes nize toiyar no goré. Te onorá sárbes diyar táke, etolla onoráre aijja de asé de rikuwes gorá zar. Onorá ar ho bosór de asé de beezzoti tar de zilloti táiba? MP Suleman sáb nize harakat beggún, harhána beggún de asé de zulum ogaira beggún dekí aiccé. Zibá ze zagar óibo ógoi. Onorá zoódde fura duniyair insanottú honó ekkán tagot asé né, hoboror uzu hodom maron baade hoborottú wafes aiyónor honó ekkán tagot asé né? Te zoódde onorá hoboror uzu. Eçé onoráttu nizor ham gorá foredde zagar mazé, onorá de asé de oinno oinno bínno bínno firgar de asé, tonzim ókkolor de asé de hamor mazé mocgulot fori giyói. Nizor hamottú de asé de, nizor hamoré bettó gorí, bettota banai bolar, nizor hamoré de asé de dóngco gorí dor. Ín ki gorór? Onorálla bóli noni Ruáingga ziín uoror levelot onorá cíkkata asó, zuggota asó, onorálla bóli Ruáingga honíkka ettefak ói no faredde noni. Ekzonor baade ekzone di di, ita itare galali gorer, ita itare galali gorer. Tuáñrar tinaró de asé de, hondilla de asé de hodún, sádaron maincé de asé de, tuáñrar de asé sabalosona gorer, aijja kiyólla, tuáñrar gollotor zoriya. Ó bái, tuáñra kini báfo na. Añí eggúa Ruáinggar bútore eggúa Ruáingga. Te ar de asé de honó boddac nuaiyér de. Eén eggúa ottór mazé eggúa tonzim. Allar torfóttu onorá íba feñça faiyó de, añí zibá Kuranor ayat foijjí. E Kuranor ayat ibár mazé hoódde Allaye, "La ikraha fiddin." Hoódde honíkiye bola zuri, honíkiye duniyar uzu, honíkiye de asé, honíkiye dórmor uzu, honíkiye de asé de, thana thani no goijjó, thaniyoré aníbar cesta no goijjó, la ikraha fiddin. Banar musolmanoré hoiyé de no, fura zedún dórmola sompoda ókkol asé, beggúnore hoiyé de ki, ekzonor dórmottu ekzonore de asé de, bola zuri bañdí sañdí de asé de, zulum gorí, beezzoti gorí, zilloti gorí no aníba. Zar zar dawot tete diba, zattú ziyán gom lage, híte yían de asé de, ki goríbo? Buk goríbo, híte yían de asé de, ekin goríbo, híte yían dórmo manibo. La ikraha fiddin, qad tabayyanar rushdu minal gayy. Faman yakfur billahi. Héen eggúa ottór mazé faqad istamsaka bit tagut, mani ekzonor dórmor uzu ekzone de asé de no loizar mazé, no thanar mazé, no anar mazé, zettór mazé de asé de, eggúa de asé de mosibotor rasta toiyar ói giyé goi, bit tagut. Ekkán bifotor rasta toiyar ói giyé goi. Baade duniyar mazé fitna cúru ói giyé goi. Zettór mazé hoóde oino hoillar tinana mosibot ói giyé goi. Zar zar dórmo loi tete táibar ekkán de asé de rastar mazé de asé de oin zolofán ói giyé goi. Héto dine faqad istamsaka bil urwatil wuska. Hoóde hodún maincé rosíre eén dóra dóre de, hoóde hítara hoóde honó ottór mazé de asé de cúri no zagói. Te ó báiyain, onorá uggúa niyamot faiyó. فقد استمسك بالعروة الوثقى. Ebbe siri, siri no za de héndilla. لا انفصام لها. Bibbanto ói no zagói. والله سميع عليم. Allaye zane, Allaye dekér. Te onorá fura Ruáingaye uggúa tonzim de asé de feñça faiyó báiyain. Aññí beggúnoré hoóidde, onorá beggúne Allar torfóttu uggúa, onorá jomaát uggúa feñça faiyó. Abu Ammar íbar foundation, te tuáñra Abu Ammaroré mani no farór diri, Allaré mano na, tuáñra musolman hoódde no. Abu Ammaroré mani no farór, thík asé, ocubida nái. Te tuáñra Allaré mano. Yá tuáñra Abu Ammaroré bad dito zaiyóre tuáñra Allaré bad di felór báiyain. Aññí ziín nam dóijji, uggúa thaimor mazé de asé de, honó uggúa nobir ottór mazé uggúa nobiré bad dito zaiyóre, fura nobi ókkoloré ítara bad di felail. Uggúa sompodaye tarár nobiré bad donor zoriya, Kuranor mazé Allaye ayator mazé zanai diye, añáttu ayat lombor uggúa forai giyé de. Uggúa nobiré bad donor zoriya, hár uggúa nobittú tará bad giyé goi. Yá yó onorá de asé de Abu Ammaroré mani no farór de ocubida nái. Abu Ammaroré no manonor zoriya tuáñra Allaré bad di feló. Auzubillah. Ze nobi de asé de bifodottú, mosibotottú, akírottú óile jahannamottú de asé sual gorí aníbo de íba de Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Honó uggúa nobiré de asé de jahannamottú, ziín jahannamot dahél ói giyé goi, oinno oinno nobir sompoda ókkol, híinoré honó nobiré ejazot no dibó Allaye jahannamottú bair goríbolla. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré adana dorojar imandar asé de, híinoré yó de asé de, sizzin háre baade, giyar mazé jahannamot di baade, abar Allar nobiré de asé de ejazot dibó. Tin dofa gorí de asé de ejazot dibó. Jahannamottú, mosibotottú sizzin háraiyóre niyalaibálla tin dofa goríyóre ejazot dibó Allar nobiré. E tin dofar bútore zodi Allar nobir ummot, Allar nobir etar motat soille de héndilla manúic táke de óile, akíri dofar mazé beggúne ekkuare niyalai aníbo. Zodi se Allar nobir etar no goré de óile, híba de asé, hé tin dofar mazé no táibo. Tóile híbattu de asé de ekkuare alatul jahannamot táa foribó. Tóile onorá ziyán gorór, yián tó Allar nobir etar motat no. Te Allar nobir etar motat no óile onorá de asé de tin dofar bútore góli mane só sai. Onorá de jonnoti ói no faribá de no faribá. Jahannam hári baade yó Allar nobiré tin dofa de asé de jahannamottú moc aníballa ejazot dibo de héçe, ziín Allar nobir etaator bútore de asé de manúic no accíl, híin de no aníbo. Allar nobir etaat motat no sole de manúic híin de no aníbo. Yá onorá de asé de sádaron Abu Ammaroré tiyag goittó zaiyóre tuáñra Allaré tiyag gorí felór. Onorá gom gorí giyan buddí di báfo. Onorá gom gorí de asé de báfa sinta goró. Onorá de asé de, onorá elóm loiyaré estadi goró, demak loiyaré estadi goró. Tuáñra Abu Ammaror dóilla uggúa maincóre de asé de fottahár goríyóre, tuáñra Allaré fottahár gorí felór. Tuáñra de asé nobir etaatoré fottahár gorí felór. Allaye hoiyé de, "وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول." Hoó de, añáre lotaito mone hoilé añár nobir etaat motat solo. Onorár yián de asé de honó mikkáttu nobir etaat motat noór. Antóile onorá añár loi zuhazuk ó. Tuáñrár yián nobir etaat motat noór de aññí tuáñráre zanai diyum. Antóile tuáñrár yián nobir etaat motat de Kuranor hon ayator mazé asé? Tuáñra Allar húkum, nobir etaat motat solor de hon ayator mazé asé, antóile ayatottú dahái do. Toi tuáñra de asé de Abu Ammaroré de asé de fottahár gorí, nizor Kuranoré de asé de Allar Kuranoré fottahár gorór, Allaré fottahár gorí felór, nobir etaatoré fottahár gorí felór. Tóile Allaye de asé de, akíri de asé de, Jahannami ólare akéri zomanar Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot ziín asé, híinore de asé de Allaye de asé de tin bar de asé de tin dofa goríyore zibá ejazot dibo, tin dofa goríyore de asé de jahannamottú niyalaibálla. Héçe honó ek dofar mazé zodi onora zodi se no tór óile, gola no tór óile, ar jahannamottú niyoloni nái. Ar jahannamottú mora niyoloni nái. Honódin niyoli no faribó. Honódinó niyoli no faribó. Ibá óiye de maincé hoó de añára eddin no eddin jonnotot zaiyum. Héen hoó de, híba ki loi hoó de? E Allar nobi de asé cúfaric goríbo hoó de, jahannamot zaibar cómot cúfaric goríbo de no. Allar nobiye honó uggúa manúic jahannamot zargói, kintu Allattú cúfaric gorí aní no faribó. Híbare jahannamot za foribó, foribó. Zai baade abar Allaye, Allar nobire meherbani gorí, ehsani goríyore tin bar de asé ejazot dibo. Héçe bútore zodi añára honó ek dofat zodi se no táki de óile, tóile añárattú de asé de kaferor fúañti ek oza jahannamot táa foribó. Tó báiyain, añí ziín jeneral cíkka ókkol asó, onora de asé sadaron Abu Ammar Jununire fottahár goríyore tuáñra Allare kalla fottahár goríbo lor, Allar nobir etaat kalla fottahár gorór, onora estadi goró. Añára lamba thaim zettún mazé fiça háiyi, toi nizore nize estadi goríyore, towa estakbar goríyore, za foredde ikká, naki añára bálai goríyore zair, naki burai gorí zair. Añárattú ikká no zoni nái, hóbor no zoni nái. Zaiyum de hóboror uzu, añára ya duñridde duniyair uzu. Eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.